Bang leng Tangmai Festival zang ding a kuan ziahziah hi. Nunoi. Sibai. Sibai. Sis, sibai ve. Leh. Nau maw. Nuam e, nuam e. Tui leh tel kha dek mah bang. Last ni ngai chialte leh councillor, dance pat leh chialte leh bangmah hiai kon pe ding ua chih leng om kei a. Himahleh phattuam ngai hon suah hon zil te hi tuni a hiai mun a progress bawlte a ding ngai chih mah kei ni. Huaiziakin i phal bangbang ka khawmte leh kingen a. Huai a mah stage sung a a va lam ut un leh i lam dia a hoih kei a. Kei leh lasate va subuai hiam, va sawkbuai hiam lou ding in a kisa lehang chih leh ngetna kon bawl ahi. Ei, tuni thi nai lou maw. Tangmai pua kuante, unit sagihte tungah kipahthu a thakin tuni'n ka hon gen a. Gari i hau mahmah ua, huaipi in a, a vek a kuan dukduk kichi mawk lehang, a Tangmai kipo zou lou ding ziakin zaw in a, i sum leh limit ahih ziakin, i puak zoh ding zah hisap in a gari leng i hon kingen a, huai dungzui in a unit sagih akipan kalsuante thupi kon sa, kipahthu kon gen ahi. Huai leh festival, Tangmai Festival chih mawk lehang leng a min a gen ahi a. Poimoh pen a Tangmai ahi. Huaiziakin Tangmai ana chi, Roma kinawm tak ana chi, ana chi, Roma ana chi, te toh kipahthu kon gen ua. Lawm tengteng, bangzah gah hia, kum nawn ding leh kisa khol dia, a chingte leh kidawm leh lawm a ching unla, la ding hi. Tutung in leng, a tung in a 3000 khong la phot ni, i chihna observation in zang ni chih chiangin a chi mawk hi lou di. Mipi om dek chiangin a ke chih 5000 la ni kichi nawn. Hilou i maw tawm di maw chih a maw lam a maw kalsuante na. 7000, 8000 hial bang i om nawn tung ua. Thupi mahmah i sa. Huan i lak ding chiangin leng, aman hiai bazar rate a hilou deuh in a aman a kikuan ahih ziakin hon hihsak ziak un a kipahhuai a kisa hi. Tutung in a unau lungthul a a chingte a hampha kha phot ding ua, huan a unau kailam a chingte toh kum nawn chiangin bel koi teng ka kiching a chun te leh, paisa leh a ban mu chin sing tu, a gam teng a kila khawm a, tu chin a ki te neu, chi tan, tan teng ahi. Tangmai Festival 2018 in ana kipan khia a masa kei pai ana kizang a. Chin a pai ka tu, ya te na ai ta. Huchi kawm in a, tutung in a, Delhi a, YPS One Headquarters Delhi, makaihna in a unit thumte toh, South Unit, North Unit, West Unit te toh, pangkhawm in a, official takin a, Delhi a Tangmai Festival a masa pen ana zang ding chih leng, ta lam a, kipahhuai suk gen mai hi. Tun ta lam ta koi ding in a, program ana pan ding ua, tun paisa Guwahati te, Bengaluru te, Shillong te, hon ana zang zel ua, chilou ding pu ua leng. Tutung leh Delhi a, paisa Delhi a leng, chih innkuan dan a lou leh hon ana zang sek ma leh, official taktak a kizang masa la, tutung ahi chih, kon ta lam ahi. Kum paisa te in a Manipur government toh i kizop lai in a i chi lailai dia. Horticulture Department government koih khiak sak zel ua, huai hon pe zel ua, huai pansan in a Tangmai hon khop a kilei thei zel a. Tutung in a hileh, hiai Tangmai Festival hi state festival, a poimoh leh national festival, tangpa leh suak thei ding i chi ngam kei hi. Tutung in a unau Naga lam te'n a Tangmai Festival a kum veina ana zang ta ua. Ni ve. Kei phiau phiau ve. Paite Cultural Society te tungah kipahthu i gen a, amau a i nam lam et nuam taka hon lak khiak toh kipahthu i gen hi. Tuna zaila sakna ngaihkhiakna i nei nawn ding a, unaunu Salomi leh Zanngaihsang amaute hong tu zom leu i chi ahi. Ni ule, ni ule. Ni ule, ni ule. Ni ule, ni ule, ni ule. Chibai. A nuam a. Mualdawn Vawttawi Siangsim china toh zai awi ni. Ni ule, ni ule. Kipahhuai, unaunu.